Igama lami ndinguPapa Masali, ndiphuma ePostamu phantsi komdantsane. I-program kaloku i-agri ndiyijoyine last year nge-11 kaNovemba 2024. Ubomi bam butshintshe kakhulu before ndijoyine uLowe Agri. Ndingasebenzi ndihleli nje esitratweni, kodwa ndithe ndojoyina apha uLowe Agri watshintsha ubomi bam. Zininzi izinto endizifundileyo apha ezifana ne-agriculture. Uhlobo lolandela lokulima wenza njani, nehlobo lokubana how to ukulungisa umhlaba wakho odila ngawo, nekuba funeka singasebenzisi fertilizers ezithile, sisebenzise olumgquba no-mulcher and all that stuff. Apha elalini ukhona umehluko owenziweyo kuLowe Agri, mninzi kakhulu. Abantu balapha kule lali esisebenza ngayo ishop yabo bayisebenzayo ikude kakhulu. Then ke ngoku thina sikwazile umanage into yobana sikhalelane nabo ngokumfino ukuthenga kufutshane, and ke ngoku sibathengisela like i-product ezi-fresh. Ii-toolkits esinazo apha zisincede kakhulu because before sibe nazo umgquba siwusebenzisa sikwakha iplastic neengxobo, kodwa siyezofika ii-toolkit sasebenzisa i-wheelbarrow yokhaya imigquba, sisebenzisa namagaba nezipeyida nee-fork spade. Sisincede kakhulu, enkosi. uLowe Agri ihlobo aqhuba ngalo so far so good. Ndisayithanda ihlobo aqhuba ngalo. Ngeminqweno yokokubana ndingabawela into yobana aqhubekeke ezi skills asinikeza zona, because singabanye besingakwazi uzisebenzisa ezi skills, kodwa sikwazi ulitshintsha ikamva lethu singamafama amancinci. Njengoba sineenjongo zethu soziqala ibhizinesi ngenye imini, sisebenzisana nohlobo like uLowe Agri enze ngalo. Ii-plans endinazo kusuka kwam apha is to develop kwilali endisuka kuyo, ndisebenzisa zonke ezi skills bendisebenzisa apha, ndiziqale noba yiprojekthi encinci so that ndincede abantwana basesitratweni nabanye abadingayo uncedo, so that uqala ngokubheka phambili sibe yinto esiyicompromisayo singabantu nje nomhlaba nezolimo.